Cerys ydw i a fi'n swyddog derbyn ym Mhrifysgol Aberystwyth. Dyma eich canllaw cam wrth gam ar sut i wneud cais i'r brifysgol trwy UCAS. Cam 1. Cofrestrwch a gwnewch cais trwy'r hwb UCAS. Y peth cyntaf sydd angen i chi wneud ydy cofrestru ar ucas.com i sefydlu eich hwb UCAS. I gofrestru, gofynnwch eich ysgol neu'ch coleg am enw ddefnyddiwr a chyfrinair, ac yn bwysicach na dim, eich byddwyd. Os nad ydych yn mynychu ysgol neu coleg, peidiwch â phoeni, gallwch hunan gofrestru hefyd. Gallwch gyflwyno eich gais yn Cymraeg trwy newid yr iaith i Cymraeg yn yr ardal Preferences ar eich proffil. Cam 2. Cofnodwch eich manylion personol. Mae rhan yma'n hawdd. Y cwbl sydd angen i chi wneud yw cofnodi eich holl wybodaeth personol. Nid oes angen i chi lenwi'r ffurflen i gyd ar unwaith. Gallwch cadw eich cais a dychwelyd ato pan fydd gennych yr holl wybodaeth sydd eisiau. Mae 4 adran orfodol y bydd angen i chi ei lenwi. Manylion personol, addysg, cyflogaeth a manylion cyswllt sy'n cynnwys eich cyfeiriad e-bost. Gwnewch yn siŵr ydych chi ddim yn defnyddio eich e-bost ysgol gan fyddwch yn colli mynediad i hwn erbyn diwedd eich taith UCAS. Cam 3. Dewiswch 5 cwrs o'ch dewis. Dim ond 5 cwrs ydych yn cael dewis ar eich cais. Cofiwch, does dim rhaid i'ch rhoi trefn blaenoriaeth nes eich bod wedi cael eich holl cynigion. Cam 4. Ysgrifennwch eich datganiad personol. Eich datganiad personol yw un o'r elfennau pwysicaf o'ch cais UCAS. Dyma eich cyfle i ddangos eich potensial academaidd a pheswadio'r tîm derbyn eich bod yn heiddi lle ar y cwrs o'ch dewis. Am fwy o gyngor ar sut i ysgrifennu datganiad personol, edrychwch ar ein gwefan. Cam 5. Adolygwch a chyflwynwch eich cais. Pan fyddwch wedi gorffen eich cais, gwnewch yn siŵr eich bod yn ei adolygu ac yn gwneud unrhyw newidiadau. Mae'n bwysig iawn darllen dros be rydych wedi ysgrifennu a gwneud yn siŵr eich bod yn gwneud cais i'r prifysgol iawn am y cwrs iawn. Mae'n camgymeriad rhwydd i rhoi'r cod anghywir am cwrs neu gymysgu'r brifysgol o'ch dewis. Cam 6. Anfonwch eich cais at UCAS. Un o'r pethau olaf sydd angen i chi wneud i orffen eich cais yw darparu geirda. Argymhelliad ysgrifenedig yw hwn gan athro neu weithiwr proffesiynol sy'n yn eich nabod yn academaidd. Wedyn, bydd angen i chi talu'r ffi ymgeisio, a dyna ni, rydych wedi cwblhau eich cais UCAS. Pob lwc a chysylltwch â ni os oes gennych unrhyw cwestiynau.